Inkhani yavuta ndiyo khudza njira ya makono yolondolezera msonkho akuti mchingerezi electronic invoicing system. Nkhani imene tinayikambirana apo mbuyomo, koma chimene chachitika tsopano chonena kuti eni sitolo akhala sakutsegula sitolo zawo kwa masiku pafupifupi awiri ngati atatu nsakulakwitsa. Nkhani yake ndionena kuti sakukhutira ndi mmene njira imeneyi yabwerera, komanso mmene idzigwirira ntchito, chifukwa chakuti pali zinthu zina zimene akuona kuti zikuwavutabe kuti achite, komanso amakamba nkhani za forex ndi zina zotero. Ndetu ufuna timvetsetsane kuti kodi nkhani imeneyi iyende bwanji. Mstudio palaini pa tinene kuti tikhale ndi Leonard Njiko amene wanditu ndi vice chairperson wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la anthu ochita malonda mchigawo chakumpoto. Tikhale ndi Happy Chirwa amene wandikatswiri pa nkhani za misonkho, komanso Afraison Jodzi amenewa amachokera ndithu ku mabungwe amene siyaboma. Tiyambe kuwalandira alendo athu. Afraison Jodzi, mmawa bwino, mwadzuka bwanji mulilongwe umo? Ifeso tadzuka tilinda ku Blantyre kwabwino kukuoneka ngati kumafuna kuyambe kuzizira kana kukuthawe choncho, komano tili bwino kuno. Tili ndi Leonard Njiko amene wanso amene tinena muja ndi wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la anthu ochita malonda mchigawo chakumpoto. Anjiko, mmawa bwino, tikulandireni ku programu ya Kulinji. Zikomo kwambiri, ndathokoza. Komanso tili ndi Happy Chirwa katswiri pa nkhani za misonkho. Achirwa, mmawa bwino, tikulandireni ku programu ya lero ya Kulinji. Zikomo kwambiri, kuno tili bwino ndithu. Chabwino, ndeti yambe ndi ino Achirwa, mwina kodi chikumavuta tene kuti ndi chizungu chikuti electronic invoicing system, njira ndi yabwinobwino, ndi chani electronic invoicing system? Njira ya electronic tinene pamene popo ndi kuti ndi njira yogwiritsa ntchito mwina mwake tinene kuti online system, ndi njira ya makono malo moti anthu tipangire misonkho yathu manyo tikupanga pa electronic kugwiritsa ntchito magadget amasiku anowa, komanso invoice kupangidwa pomwepo. Ndi chifukwa chake tili kuti electronic invoicing system digital tinene choncho ndithu. Ndi mwina cholinga cha njira imeneyi ndi chani mwina amayikhazikitsa, ndi cholinga chake afuna adzitani mwina kumvetsetsa kumene kukuvuta? Pokhala njira ya makono yogwiritsa ntchito electronic system imene ili digital, zolinga ndi zambiri, koma cholinga chachikulu ndi chani? Pali ubwino wonena kuti ingapangise kuti information yathu nene kuti ngati marekodi athu za malonda akhale accurate kwambiri, akhale olondozeka kapena osatilika bwino, amachepesa zolakwisa, komanso imapanga mofulumira, ndiponso ma mistakes amakhapo ochepa, accuracy, komanso tinene kuti imathanso kutolera data yokwanira kumbali ya katundu amene wagulidwa ndi katundu wagulisa, komanso nthawi yomweyo kupanganso update katundu wasala amene sanagulisidwe, imasonyezanso mtundu wa katundu amene munthu ukugulisa. Ndi zinthu zimene zili zatsopano zimene zikusonyeza tinene ngati umakono ngatinso mmene tikulankhulana panopa. Ine ndili ku Blantyre kuno, ena ali ku Mzuzu, ena ali ku Lilongwe, inu muli ku maofesi kwanu, koma chifukwa cha njira ya makono imene munayikapo ya digital tikupezeka tonse tikulankhulana ngati kwakaleko timafunikira tonse tikhale mstudio momwe. Mbuyomu ine nimaona ngati kuti mukamabweretsa chinthu cha nyuwani ngati cha nyuwani ndi kuti panali china chake chakale chimene sichimayenda bwino.
chinavuta nchani kuti kungochita stick to system yakale kapena inalipo kale njira imeneyi panali malamulo analipo kale oti njira imeneyi ikhalepo kalero tikamafika kuti tikugula katundu tagula katundu watabwesa mshop kapena tikubweresa ndiye kuti tibwera ndi katundu ikapopo munthu akabwera tipita kwa kaya ku branch ya print kaya kuti tikagula ma invoice book tikhala ndi buku lathu app munthu jazinena katundu amene akufuna kugula kapena waikapopo ndiye kuti tizilemba chimozi cha katundu amene takugulisa mpasa pamene pajatika ponso msonkho umene uli wa VAT pamene amapanga zimenezo ni munthu wochita malondayo yekha munthu wogulisa uja yekha wina uja kuyembekezapo katundu kayali apopo kapena katundu anampasa kale ndiye pambuyo paka kupanga invoice chifukwa kumathekanso kumbuyoko kunali kuti katundu amatha kupita ku munthu komano panali lamulo lonena kuti within 7 days upange uchite issue invoice ndiye ukhoza kupanga issue invoice ija kapena kusapanga munjira ina iliyonse kapenanso apapa popanga polemba paja ukhoza kulemba mosatizana bwinobwino kuyika pa msonkho kapena kusayika pa msonkho pamene iyi ndiya timati automated ndiye kuti imapanga yokha as long as ukusatira mmene anayikiramo kuti uyike ichi ndiye kuti yokha imapanga mmene zili njira zamakono kuti ukufuna kuti ugule airtime basi kungopanga pa jikumango kusatisa zoti usatire umachita ndiye ija imapanga tabulate yokha calculate yokha kuuziwa chilichonse chokha muli monse automated basi nthawi yomweyo komanso at the same time AMRA amakhala aziwa kuti achirwa panopa agulisa sapato zawo 10 agulisa koma na order sapato zawo 100 ndeza salapo 90 zimene zasala njira imeneyi ndiye imene ili ya makono ndiye electronic invoice system ndi ubwino wambiri tipite kwa Anjiko tisanabwere kwacho Anjiko ndinu wachiwiri kwa mtsogoleri wa ochita malonda mchigawo cha kumpoto mukudandaula chani? zikomo kwambiri I think bwana Chirwawo alongosola bwino kwambiri za nkhani ya imene yochedwa EIS pali zina zimene mwina ine sindinazese koma zina ndazimvesesa kwambiri nkhani ya EIS malingana ndi mmene alongosolera bwana Chirwa ife tikuona kuti ili ndi mavuto ambiri tabwino vuto loyamba anena kuti ndi njira ya makono imene imatumiza message msanga kwambiri nawo tikati tipite pa makono nkhani ya dziko lathu la Malawi ku Malawi kuno makono umabwera mochedwa kwa tilibe zipangizo za makono zomwe zimathandiza kuti ifeso tikhale amakono toyamba ndi chimenecho chachiviri kuno ku Malawi umakono umabwera mochedwa chifukwa anthu akefe naseso umakono tinachedwa mwina mwachigule ndimene kuti za makonozi zimafunika maphunziro za makonozi zimafunika timanena kuti monga mphamvu ya magesi za makonozi zimafuna zinthu ngati network nawo kuno ku Malawi zinthu zimene zindizovuta kwambiri andi ndikunena pano mawambiri ma network mulibe ma network mawambiri amavuta komanso anthu oti ane agwiritse ntchito zinthu zimene akunena wanena za magadgets pakufunika mwina makompyuta kapena mafoni odula ndiye pakufunika maprinter ndiye anthu kuti azigwiritse ntchito zinthu zimene zizi anthu a business ambiri muno Malawi zimene ndizovuta even panopa we know kuti mabanki athu onse muno Malawi ali automated and tili ndi masystem amene timatengera ndalama ku mabanki koma mpeza kuti nthawi zina anthu ali pa line queue kuno ndi uko akuti mwina ATM sikugwira ntchito mwina network sigwira ntchito ndika timalephera kuti titenge ndalama pa online banking because network is not there ndiye ichichi chinthu choti network zikuvuta ndiye chipezanenso ndi anthu oti maphunziro awo ndochepa ndikale anthu a business ambiri maphunziro awo ndochepa ndi chimene zizikuona kuti chimene sichitithandiza
inaso chimene mwina ine ndikuchiona ndichionena kuti system imene iyi imafunikira munthu amene akupanga business payekha amati sole proprietor. System imene iyi kufunika partnership kapena ma-companies ndimene ingathe kuwathandiza kwambiri, koma sole proprietor sichingamthandize moyenera. Ndiye zimene zimene ndikuziona ndiye pamfundo imene yanena ya machini akale kuti iya machita kulemba then kuphatikizapo vati ndikuona ngati zikusiyana pang'ono ndimene imene magwirisira ntchito fukwa nakoso ngakhale chimene masusi imene timagwirisa ntchito ya EFD imene mapangaso chimodzimodzi mangopanga panchi katundu mu machinaja machinaja mapanga okacalculate seti mangoita ntengo koma mapanga okacalculate vati. Ndiye anenaso kuti manager imapereka mpaka kuti invoice muna mulemba after 7 days ndikuona ngati sizikugwirizana ndi zimene ife ngatantha mapanga pa ground. Fukwa ifeyo tikango customer akangobwera asangatuluse katundu usanampase invoice kapena kachisel. Sizimatheka kuti customer watenge katundu lero invoice ndampase next week sizimatheka zimenezo. Ndiye ndikudabwa kuti akunena kuti ya system yakale imarola kuti munthu mumpase invoice after 7 days. Mwina ndi chinthu choti chinali chinsinsi cha iwa MRA isantha business anatibisira. Chabwino anjiko nde mpaka kutseka shop. Before tikayenda mblanta ya muno mashopu sakutsekulidwa. Mulimbi mu mblanta ya musindodziwa mulilongo muruzu yenda banji. Sindodziwa kuti chikawo cha kumpoto zili banji koma rwankhana tatayenda ku mblanta kunapeza kuti mashopu sakutsekula. Siri kwamba soza mtundu umodzi wa anthu ochita malonda kuti kanda amwenye okha generally mashopu sakutsekulidwa. Kungopatula ochepa mwina okhazikikawa koma ambiriwa sakutsekula mashopu. Mpaka kutseka mashopu anjiko nkhani yokuti kagwisire ntchito ka machine kapena nkhani yake ndi ansongo. Ya ndizoona mashopu ndi otsekedwadi malawi yense blanta yo patongo muzuzu ndi maboma momwe mashopu ndi otsekedwa. Chimene chatsekedwa mashopu ndi nkhani yoti ifeyo anthu a business tikamadandaula tikukhala ngati anzathu sakutimvera. Tikamanena mavuto amene ife tikukumana nawo anzathu sakutimvera because ichocho zikuoneka kuti anangochipanga iwo atachipanga anangoti kaya wina afune kaya asafune chimene chidazikuchiita. Koma ine ndikuona ngati MRA ndiko anthu a business uya apate nazo timathandizana and MRA kuti ibwire bwino ntchito pakufunika kuti tikhalepo because ndanene timayipasa ndalama. Ndiye akamapanga china chonse amaina kuti azichipanga konzati zina azitifunsa. Ndiye chinthu chimene anazango chikhazikisa anazango tiita anakuti sopano chene tikakuphunziseni zimene muzichita. Neta okay chabwino amwina ukatiphunzisa zinthu zabwino mmene anatiita anakukatiphunzisa mmene EIS kugwirira ntchito ndikuphunza kuti ngambe kupanga roll out. Ndi pamene sopano timayamba kudabwa ati chinthu changu tufa tiyambo chidutsa ntchito koma kumambuyo konseko sana tilongosolere kuti kukhala ichi. From that time tinayamba kupangana nawo engage kuti atithandize. Ndiye MRA ndikuona ngati sakutithandiza paisa kumana nawo mwina 3 times. So dabisa kwambiri ndichoti akuluakulu amene amayenera kuti apange apereke ma policy direction tikati tikumane nawo nawonso wakhala ngati akutithawa. Mwachisanzo ko MRA mafuna tikumane ndi a commissioner general koma commissioner general sakufuna kuti akumane nasi anatitumira ma officers zawo a deputy commissioner. Takambirana nawo a deputy commissioner anatuza kuti nkhani ndio tikaipereka kwa commissioner general kuti a commissioner general mwina apangane konzati ndi a minister of finance kuti atipase yankho ndiye tibweranso. Ndiye zimene zikuteka mpaka chinthu ichi ayamba kuchipanga enforce. Ndiye munthu ngati sikupasidwa yankho ngati mavuto ako sakuveka ukamamudandalira zako what do you do? Ngakhale mwana akamalira angati kholo lake sili kumutonthoza nthawi zina anayenda mpeza utenge chimwala kulabenya mwana makolo achiona makolo ndikwadandalira ndikulira kumasafuna kunditondoza. Ndiye ife kufika mashopuko ndikonena kuti mwina
anzathu aimarayi pamodzi ndi boma angatimvere madandaulo athu, because ifeyo ngati anthu a business tikudziwa kuti ndife anthu oyenera kuti azilipira msonkho, andi misonkho iyi tikumalipira mosanyinyirikanso, misonkho tikudziwa kuti imene imatithandiza mu dziko muno. Koma zikamachitika azitiwuzanso nafenso tizitengako mbali. Achotsi nkhani imeneyo iziyenda bwanji? Nkhani imeneyo akudandaula kuti sanatifunse komanso zifukwa zimene akupereka apa zotina kuti mashiniwa pena pake akufuna kugwiritsa ntchito ma network, komanso akuti ayi sichikufunika anthu oti ngati mwina muli pa partnership ukhale kuti mwina ndiwe mwini wake shopuyo ka business amene uli nacho dzigwiritsa ntchito. Sakukambapo za misonkho, mukamvetsera bwero bwino akamba zoona kuti nkhani basi tikagwiritsidwe ntchito komanso sanapangidwe konzati. Boma lizipanga konzati pa chilichonse. Tikade muona mtima ndi chilungamo. Ona ngati awazatha business chilungamo chikwachepera kwambiri. Chifukwa panopa ndikuwerenga imposter yawo imene atutsedi. Akunena kuti we oppose the new system because one, Malawi's current economic crisis, including lack of access to US dollars. Two, forces us to buy currency on the black market. Three, at nearly double the official rate. Is the focus made akubangira shutdown nduga na IIS. Wena za tanjiko zimele sana fotokoze IIS. Agamba za system utika ili slow ndizo nazote. Ndemu zifukwa zimene yakuna kuti tukupangira shutdown tukupangira nduga na IIS. Sukugwiza nikani ya msongo. Sukugwiza ndi IIS. Ajiro amafotokoza kwambira nkani ya msongo uno bwino andi tukamba za VAT. Kama VAT ojita malonda sali ya msongo umene amalipira ndo ogula. Iwo amakhala ngati agent otolera ndalama zimenezi ndikasiya kutiko kuboma. Tieno ukafunza tsono kuti mukana kuti mukasiya ndalama zimenezo kuboma zimene mutenge kwa anthu chifukwa nindi. Ndipacha kuti tuzusabera apa. Manje tsanzo akuyankhula njikho kunena kuti ayi kunoko network imavuta. Ndiye ifoti network imavuta. Why are we still using mobile phones? Ukuthi ukakhakuti network imavuta then you abandon everything because there will never be a time in the world where network is perfect. Akamba kale mabanki satheka uli basitashia kwisa chilo ATM ifoti ku network inavuta iyayi. Ndipo kwisa bwe inamba kale kale ndipoti zipitiliza. Kusonza kuti ina kamba zaleke kizo kuti zikhala network 24 hours the whole day network yasokonekera. Awagamba zaisha consultation mukumbukira inuyo muno bwino boma ndiye MRA anafuna kupanga launch this project October last year. Abizi sabe kama dandaulo anayepanga postpone to January, from January to March to 1st May to allow for consultations that have happened. Umukoneteta nkanye ekulu ndi ife nali nawo misonkhano ndi even andikhonda ndwena ili musonkhano ku Blantyre one wa business zimayo na wa business wa ku Blantyre anayangula mawo pagulu na kuti ife tikudana ndi sifonya kuti katumba watu tikabwera pa border timapanga declare ojepa wina timapanga simago ndiyeno ifeyo tikudana ndikuona kuti MRA azipanga stock ngani yagona apa sinkhanizana na njikhoza kunama nkhani ina kuti EIS ingupanga record both stock ndi masales. There business that makanza atobwera amani mapisa akudana ndikoti EIS ndi MRA izizwa stock. Ndina mafuna zochira muja chifukwa EIS zina mabwera ndi sabato 100 mwagulisa ku 10 makala 9 iwo safuna zina ndi mabwera sabato 100 zingopanga record ezikhaliramu kuti tagulisa sabato 80. Then hani yakuwa baba ndiona kuti anthu ambiri akufuna kuti asapereke nsongo amasapeka sojani pota amapanga anda declare VAT koma VAT ndi nsongo umene inu ndino okula timalipira iwo safuna panga limit kuboma ndenkhani yako apa sinkhani yanso ya ujini ya network ya kusafuzira munthu you are running a business if you don't have adequacy because we are talking of kuna kuti business in 50 million and above ngati utoniwe imina ilitese ndi umapanga umalemba nachita wakhenza chike meni koma nkhani yakula ndoti anthu they don't want to limit VAT imene amalipira ipereke chifunzo chofika bwino
ndikapita musani lolo mu uje Shoprite ndikagula Protex 2,900 kwacha andipasa risiti ya VAT musimuja ndikapita Msongo ndikatoka mshopu ya munthu wina kaya Burundi amene amagulitsa same Protex ndikagula 3,500 sandipasa risiti sindizandoza kuti sindinalipire VAT iyayi timakhala petu walipire somoja namwika pasi katigolo ya VAT koma the difference not asana alapa ngati niti VAT kuboma pamene muyuyu wina amesana basa risiti aja VAT yangaiji ndati wandipera ini ngati customer kumasa kubera boma sana kalipire VAT ija ndeziza kazi kuchitika nthawi itali and ESDs ili ngati obsolete technology anapeza malupo emene amagwiritsa ntchito ndeka anopa akuchita mantha una kuti EIS itulika pa mpalambanda kani yakulapa apo ndiona kuti atasafwe kasongo Ajodzi tibwerenso tipitike kwa Amalawi aperekenso maganizo awo pa nkhani tiyambe ndi mphatso mbang'ombe kudowa mphatso wadzuka bwa azathu kublanda yako kwa chabwanji kwa chanso tipepese takusungani muka nthawibe mwabwera kale nkhani tu ndi imeneyi auchita malonda kuchita zoonetsewa kuti ifeyo sitikufuna njira imeneyi yolondolozera msonkho ya electronic invoicing system zifukwa zawo apereka koma chodziso apereka zawo pamenepo koma lankhula ndi Amalawi tisayike maunkamo pano ndili ndi Malawi mmodzi amene amachitanso malonda osiyanasiyana bwana tafotokozani dzina lanu inu dzina ndi Hamdani Abubakar kuno kumponera chabwino tamvera limodzi akuti ochita malonda akufuna kuti achite zionetsero posagwirizana ndi nkhani yokhudza ndondomeko ya msonkho imene AMRA ayika inu ngati mmodzi wa anthu amene machita malonda mapita kaoda mashopo azathu amwenye ndi mashopo ena kapena mashopo azathu aku Nigeria mukutipo bwanji apapa zimene zikunenedwa ndikuona kuti sizogwirizana kwambiri chifukwa choti ifeyo anthu amene timapanga mabizinesi ndife amene timapita mmashopu kukaoda katundu ndiye tikayendayenda kuchoka tikakagulitsa mmafirudi kupita kumene kucha kumapezeka kuti nthawi zina zake olo amwenyaja akutifunsa kuti alipo kudula kusonyeza kuti tipata kuti ayi osadula ndiye kuti iwo achamaona zoti mtengo akhale kuti adula ndalama ija cholinga kuti msonkho tisadule njira imeneyo imene akuthawa si njira yoona tinene chilungamo apapa amwenye siwoti iwowo azimacha omacha tidalika anthu amene timapita kukaoda amwenyaja kwa iwo aja tikatenga pa chilungamo ndi bridge iwo aja kungokhala kumene paja kudikira ifeyo tikaoda katundu uja iwo aja ndi azidula msonkho ifeyo ndi atidali wokanyira kumapita ukamacha koma zokamacha iwowo ndikuona kuti palibe nzeyi china ndichoti iwowo akuseka mashopu chifukwa and iwowo ndi amene akudikirira ndalama zaife amene timapita mafirudi kukagulitsa amene timapenga katundu alibe mphamvu yoseka iwowo ndikumamacha omacha tidalira china ndichoti tinene chilungamo bridge ikapasuka amene timakakoza ndife anthu amene timadutsa pa bridge ipo si bridge imene imakakoza za anthu wayi ona ngati udiganizo liwiri limene akunenalo ndilosagwirizana tinenetso china choti maiko azathu misonkho imene imathandiza amagulira mankhwala mzipatala komanso kuthandiza zina ndi zina kuti tikathawa kudula msonkho amene atidulire msonkho Malawi muno ndani ngati ziko sili kuyenda bwino chifukwa chothawa misonkho monga timeneyi komanso tinene chilungamo amwenyewo akuthawa chifukwa tikudziwa zoti ena wali ndi katundu si wawo wina wangongole ndiye akumathawa katunduyo kuti aone zoti izi zakatigwira sizikhala bwino koma sizanzeru zimene akunena zoti timache mwakuti ena kuti izo zoti katundu si wawo akuthawa pa chilungamo adule msonkho zidulidwe palibe dziko limene silidula msonkho olokale olo nthawi ya Yesu anthu amadula misonkho ndikuona kuti ganizo limene wili imene abweresa boma ndi ganizo labwino anthu adule msonkho asathawa tsono akathawa ndiye boma ndalama lizitenga kuti boma likakhala kuti sili kupanga bwino muyamba kutukwana boma sili kuyenda bwino and iniwo mukuthawa kudula msonkho ndiye chodulira msonkho chimene kuti boma liyende bwino ndiye kuthawa kudula msonkho ayendese boma ni ndani awa kuti oyimisa mavendawo amene wo ine ndifuna ndafusefuso kuti kodi iwowo anayendapo mmafield chabwino utakhala kuti iwowo ngati ali kholo mwandifusire funso limeneli kodi wogula ndiwo ndi wogulitsa amene angapite pansewu kukamacha kuti ndiwo zakwera ni ndani chifukwa iwowo sizoona zinena zoti anthu system kumalayo kuno tikamanena zoti za masystem tikuchedwa ndiye dziko lipita
tizingobwerera kuchedwa sizanzeni sisi mwinga pesa yovuta siya ndivomerezeni tizolowera tikayizolowera tikauti tikupa koma tikamangoti ati kuchedwa ndiye tizakhuzalira palibe kukoza pamenepo koma tiyeni sisi mabwera yovuta tizolowera Malawi ikakhazikika niyende limodzi ikavuta tiziona mmenemo koma sizoti aisi tidazolowere tikufunika tiziphunziraji kodi kuphunzira kodi sikuta olowawo ku amapita be ukaphunzira ndiye palibe tizinamizana kuti tiphunzire palibe chophunzira msonkho udulidwe akuseka machopuwo aboma aonepo kanthu kaya kwathamangisa athamangise koma amene afuna adule msonkho akhale ku Malawi azidula msonkho maganizo anga ndi amenewo. Zikomo kwambiri mmenemo ndi mmene walankhulira munthu mmodzi amene nali naye kuno kumponera mukhale ndi tsiku labwino. Inonso ambang'ombe tipite kwa Nelson Gonjani ku Kasungu. Mr. Gonjani mawa bwino. Line ndi yanu mukundimva? Ayi tilipo kwa muri bwino mmene. Yeah, itili bwinonso. Tiyeni nayo ni program ya leo. Zikomo kwambiri kuti pasanthawi ndili Malawi mmodzi amene mukuzidwa iyeyo kwambiri amasiyanso malonda masiyanasiyana mwamwenye komanso ena Malawi amene ali kuno ndi sali kwankula kwakoma kuti ali fotokozikalawo kuti ayikemwe mukankhamu kuyamba tikudziwe kuti tinalanga ndine hali ndahiva bwino kwambiri chiyambirira ndimukufuna ndimene kuti maganizo amene akupereka amene amalondawa akuzokhala abwino inaso akuzokhala bwino chifukwa kuti pali zinthu ziwiri zimene zimapangisa kuti anthu msonkhane aumwana yeye mmene amabweretsa msonkho umenewu ndikuti anali ndi chiganizo chabwino chimene anaona kuti uthandiza kwambiri mmagwiridwe ndi matoledwe a msonkho komano ngati chinthu chimene chaimo angochipanga introduce osawadziwisa kapena tikupanga civic education anthu amene amadola misonkho ndoti pena pake pakuoneka kuti panakapita pang'ono chimene chimafunika ndicho kuti mumphunzitse kaye achidziwe chinthucho akachimvetsetsa chinthucho sizipavota chipanga implement mmodzi anthu petimapita ku sukulu aphunzitsa amatiphunzitsa at the end of the term pamene amadzasa naso muzinthu zimene iwowo anatiphunzitsa kulakwa kapena kukonza kumatengera iweyo komwe umakhala kuwaphunzitsa choncho apapa imwenayo ngati sanatsate njira imeneyi ndikuti pena pake sipanaphunzeka amalonda ali ndi ufulu otseka mashopu ngati iwowo atsata njira zina zilizonse zimene zimathandizira kuti munthu apange price koma ngati sanatsate njira zimenezi zingofika kutseka mashopu asanakambirani zinthu bwino ngaye mwana ndeti nawosa amalonda panyika zikakulakwika chifukwa chake kumabwera mawazi contract and direct mukhalire pansi anthu mukambirane muonekane mukupita chitsogolo koma ndikamvetsetsa bwino mmene afotokozera anyale zokhudzana ndi msonkho uwu ndimaona ngati kuti msonkho umene wakutambira implement anthu amalonda amashopu aziudula chifukwa kuti zikuonesa kuti ziwathandiziraso imani yakewo kumadziwa kuti kodali katundu chili pabwanji kumasanakana ndi katundu chili pabwanji choncho ineyo maganizo anga ndimaona ngati msonkho uwu ndiwofunika koma zimene zinafunika ndikuti ayenayo apange civic educate amalonda awo mokhazikika kumabwino achimvetsetsa chinthu akachimvetsetsa chinthu ndikuona kuti nzabwino kwambiri kuti tichipange improvement maganizo anga Sokozo kwambiri pamukatete kuna kutogera Kasungu ndiye kubwetereso kubanja kuti ndilize ndi program imeneyi maboma zikomo kwambiri zikomo kwambiri Nelson. Tipite kuzomba Jason Malowa amaita kufuna line yawo yapaderadera amalowa line ija ndi imeneyi koma choyamba madzuka bwanji kuzomba tadzuka bwino kaino Elvis waho akuplanta kwa bwanji maono kwa chatadzukanso choyamba mwine kumene ku mashopu ndotsekula noko tikuyankhula mkati mwa town imene azomba ndipo mashopu onse ambiri akuluakulu ndotseka tikatero kuyankhula kwake nthawi ino mashopu amakhala atsekula koma nthawi inoyi mashopu ndotseka ndipo zakhala zili chonchi masiku angapo ambuyowa ndiye ndili pa street imene iyana miwawa imene imalumikiza tauni ndi madera ena ngati Mponda Bwino komanso zakazaka Kazembe Mapale kumusi uku ndili ndi abambo amodzi amene ayankhule mauno bambo paja dzina lija timati ine ndine Masauko Madula
amasauko madula ino limodzi ochita malonda kwina anthu sakumvetsetsa kuti kodi munthu ofuna kugulitsa zinthu akupezeka kuti watseka shopu nthawi imene akufuna kupanga ndrama zikuyenda motani. Apapa anthu ali okhumudwa komanso anthu ali opa kwambiri maka maeni mabusiness chifukwa anzathu aimwaye anapanga announcement ino kuyambira pa 1 mwezi uno mashina akale aja asiya kugwira ntchito ndipo akugwisa ntchito ndondomeko ya nyuwani yomwe akuitchula kuti ndi electronic invoicing. Imeneyi ngati yakaleja yasiya kugwira ntchito ndekuti munthu akuyenera akagulisa akuyenera kumpasa risiti la nyuwani omwe apanga pompanoli nde anthu ambiri sanapange register ndondomeko imeneyi nde anthu ali opa chifukwa pali mapenalties omwe akuperekedwa ngati munthu ukulephera kupereka invoice imene ya nyuwani imeneyi ya ndondomeko ya MIA nde anthu ali otseka mashopu awo they are afraid kuti no muna akhala ndi mapenalties. Kweni chimachitika ndi chani chikuopsa ndi chani because timamva pakatipa amanena kuti ukakhala kuti wagulitsa business icho uyeneka uperekeratu tax yako popopopo zikumatani zimene. Ndondomeko imeneyi ambiri tapita ku MIA kukafunsa kuti kodi zikhala bwanji akuphunzitsa koma anthu sitikugwirizana nayo. Mwachitsanzo ndondomeko imeneyi mwina alese kwa anthu anzathu mwakuperekera katundu mboma omwe akugulitsa malonda awo kuboma kama organization ndiyo tino ukangoti wagulitsa ndikupereka receipt limene lili MIA ikuyenera ilandire msonkho pompo koma mwina katundu uja akhale kuti mwina ake ndi mwaperekera mboma singathe kunena kuti kuzagula katundu kukupasa pompo anthu amakhala mwina makozo renga ali myezi ena zaka zimene asanalandire koma iwe msonkho unapereka kalekale nde mukhoza kuonanso ndi momwe kwacha athu kumakhalira masiku ano ukugulitsa lero akusakupasa maybe 5 months later kwacha inagwa pakati pa kwacha yagwa zimenezo zikhala motani ndi zinthu zambiri zomwe zikuvuta mu EIS zina zambiri zoti singathe kufotokoza panopa ndi nthawi tiyendere muonena kuti mukuona mabizinesi anthu ali motani popita chitsogolo panopa tikuona kuti chitsogolo ndilovuta kuti tichapite chitsogolo chifukwa business kungotseka usiku limodzi ndekuti ndi chiopsha chachikulu nde mukhoza kuona kuzomba kunoko we are talking of 3 days to 4 days now ndipo tikuziona kuti mpaka na zimene mpaka na Friday zifika ngati anthu amene wasachitapo kanthu. Tatokoza kwambiri amasauko madula timankhula ndi amasauko madula kuno kuzomba pa nkhani imene ya electronic tax invoicing tikunena kuti mashopu ndotseka Elvis komanso anthu akhala asauchita malonda kwa masiku amene anayi kuno kuzomba maliza motero kuchokera kuno kuna Miwawa Street kuzomba. Tathokoza Jason tipite kwa Achirwa mashopu tundesa kutsekulidwa zikhale zotsatira zotani zimenezi anthu ochita malonda akhalisa kupereka misonkho kwa kanthawi zikhale zotsatira zotani papa ochita malonda awo komanso kuboma. Zimakhala zinthu zovuta kuti ngati kuti malonda kapena mashopu asekedwe chifukwa chimene chimachitika ndichonena kuti tili ndi nkhani ina imene timanenapo kumbali ya zachumazi imene timati public finance management pamenepo mumaona kuti boma limaonapo nene kuti public finance management imakhala ndi ma elements okwana ngati atatu akuluakulu pafunika pakhale ndalama zopeza imene timati income komanso pamakhala imene timati expenditure ndalama zimene zimaonongeka ndenso pamakhalanso ndalama zimene mmapeza kapena ku ma donations nde maboma ambiri kapena boma limene limapezeka kuti njira imodzi imene imapezera ndalama zimakhala ndalama za misonkho ndiye ngati ndalama za misonkho kuti akwanirise zimene boma likufuna lipange ndiye ngati ndalama zija sizikukwanira ndiye boma lija limapezeka tsopano likubwereka imene imabwereka muno imene timati domestic kapena foreign debt nde ngati donation iso ndiyo chepa ndiye kuti donation ndi income misonkho ndi income nde boma lathu la Malawi
mmene lilili mofanana ndi mayiko ena ndalama za zimene timagwisa ntchito kwambiri ndi za misonkho ndiye ngati zimene sizipezeka chimene chimachitika chimakhala ngati chinthu ichi chili ngati kuti chinthu chayima munthu tineti munthu amene ali kuoneka ali bwinobwino sakudwala wangokhalapo phee koma kupita kwa nthawi akuchipatala anena kuti kumuyeza anena mtima wake sikuyenda bwino magazi sakuyenda bwino chifukwa chani chifukwa chati sakuthamangathamanga kapena mati ma-exercise sakupanga ndeno ngati anthu zinthu zayima ma transportation kuyendesa katundu kupita uku kapena anthu sakugula ndi kugulisa kapena china chilichonse chimenecho chili ndi effect yayikulu chifukwa chonena kuti production yathu isika. Production ikamasika ndiyoti GDP ikhala kuti yavutika kapena nene kuti isika mchiwa chake chiwa chokuvutirapo koma isika ndithu ndiyoti tikatero timanena kuti chuma cha ziko tikapena tineti economy imapanga shrink vuto limene lili ndilalikulu kwambiri chifukwa ifeyo kuno ku Malawi ziko lathu la Malawi main source ya income yathu ndiye kuti ndi misonkho ndiye dziko lingatukuke EIS yo ikubweresa nkhani imene timanena kuti tax compliance ndi nkhani kuti ikutenga yakhangati chiukonde chimene changogwa chotenga wina aliyense amene ali akupanga business aina kuti apange comply ku misonkho koma misonkho sikuti imangobwera kuti kungobwera imapereka ma categories apa yatipasa njira yonena kuti amene akupeza ndalama zamalonda kugulisa turnover kukwana 50 million pachaka ndi amene ayenera kupanga register ndiye mutaona kuti munthu amene akupanga 50 million ali ndi kamuyezo kena kothekera ndiye kuti pamene pamsonkho unapanga balance kumuona munthu uja andikamuyezo kothekera komanso EIS imathandiza imene timati imapereka automatically apply tax rate bwinobwino ndiye kupanga calculate kumuthandizanso munthu uja tasavutike komanso imapangisa provide imene timati tax report pompo ndiyeno update imakhala bwino kwambiri onena kuti pakati pa ogulisa ndiye MRA report yawo iyenda bwino kwambiri sipakhala zovutirapo zambiri ndiye achirwa tisanapite kwa fundo iyi kuti gupa kumtima kuti value added tax ndi msonkho umene kuti munthu iwe wayika kuti katundu wanga uyu ndimugulisa pa 100,000 profit yako zonse waitalikava wayika pamene popo markup margin komano aboma kunena kuti value tax msonkho obwera pamwamba uyikepo msonkho 17.5% ndiye kuti umugulisa katundu uja pa 117,500 pamenepo wogula amaona kuti katundu wadula wogulisa uja amakhanso ndi effect kuti katundu wake wadula wakwera mitengo wakwera mtengo ndiye imakhala ndi effect ku demand komano amene amalipira msonkho ndi amene akagwisa ntchito katunduyo kapena amene akuita consume kapena amene akugwisa ntchito kapanga zinthu wogulisa sikuti iyeyo akulipira msonkho koma ali ndi vuto wogulisa chifukwa yakuti msonkho uja ukumpangisa katundu wake kukwera koma ndi msonkho kuti iyeyo akapanganso recover pa katundu amene anaononganso kuti agulise katunduyo kuti achoserenso ndiye kuti amakate iyeyo alibe effect imene timati VAT tax credit system ndiyeno chofunikira apa ndiye compliance kuti amalala ambiri alowemo mugula misonkho komabe chimene ndikuchiona ineyo ndi EFD ja simapanga compute imene timati inventory stock yasala simapanga categorize katundu pamene izizi zikupanga compute china chilichonse komanso ndikumanena mtundu wa katundu amene ulipo mwachisanzo wabweresa makompyuta koma ngati pa border unazabisa kuti ni mapepala kapena
ya mapepala kuti uzagulise munthu sungamulembere kuti ni mapepala uzalemba kuti ndi kompyuta. Ndiye pamenepo pamakhanso kavuto chifukwa pali total disclosure kapena system ija isonyeza kuti unadusa ndi katundu wina kapena tinene kuti technically tikuziwa amene zikuyendera koma kuti zikuyika zinthu zopambalambana. Chabwino achiro tipite kwa Achodzi kuti kumalawi kuno basi njira yopezera ndalama ndi yomwe ya misonkhano. Let's forget about ndalama zimene amakabwereka kandi kumabanki zimene amakapempha ku World Bank ku IMF. Dziko lingati kuke basi ndi VAT ndi za misonkhozi system imene imagwira kuti ukatenga maiko onse paziko lapansi pano number 1 petolera msonkho imakhala kwambiri yopezera ndalama ndi misonkho. Taona ngati panopo budget ya chaka chino 30 trillion, budget ya misonkho ndi 6.8 trillion. So deficit ya 4 trillion yo titolera muna munjira zina koma muda kakuti imene akuroza choti kapanga compliance ya misonkho andizimbayenda mungatokona mwina aso tingatofika 8 trillion imene ngatolero choka kwa misonkho. And imene muna mala amene sikuchita kuti kuti lakula kuona kuti misonkho ziwera mitengo toina kuti anthu ambiri amapereka msonkho koma msonkho wawo zisupita kuboma ndane zifaa chani VAT munthu aliyense mamuna akadzuka wagulako lero suga wagulako tele wagulako kasopo umakhala opereka msonkho kuboma chomugula nika ndezi matengera uyotolera msonkho ja akasiyendama kuboma ndengati anthu amene atolera msonkho aja amene ali ngati maagent ogulitsa sakukasita msonkho cha kuboma ndiye kuti anthu amati boma sikutolera msonkho kwanira anthu sakulipira pamene wina wake akutenga ndalama za misonkho ndikusakapereka kuboma. Ndiye system ya IAS ithandiza zimene ndalama zotolera msonkho zikhaza kwana kwambiri itothandizaso kuti misonkho inayi imene okhanga kuti kukwera ija iyambe kutsika kochona kuti anthu ambiri amene tikhala kupereka msonkho daily pogula katundu ndalama jeziza kuboma ndiye kuti boma litikunena kuti bwanji lisize kupeya UN bwanji liseko income tax bwanji liseko kuzina ndi zinazi mototi pakali panopa ambiri a business akumati sakumapereka VAT kuboma ndezimwoneka anthu ambiri sakupereka msonkho. And mukaonaso ngati tunena papayi eti mukatenga ma-statistics a MRA kumene kakuvuta nkhani ya IAS-wa they are about 20% of the taxpayers pameneno amene apeka ndalama zambiri amakhala maraja conglomerates which give over 80%. Kusawa idakhalira pakaso compete kudati 20% iye ambotolera msonkho kwa famatolera ndi susatolera msonkho as long as they are selling products amene ali pa VAT ndeza kutolera msonkho chimavuta ndiwona kapande limit because of the system panayima loopholes. Ndiye mungatikuona kuti misonkho inatothandiza kuti malawi apite patsogolo and indeed we can be able kupanga to sustain our budget ndipo ndalama zikhala mochuluka pasuti ndalama sikutoleredwa iya. Ndi Achodzi nthawi yatithera ndikufuna mungopanga chiganizo kuti nkhani iyende bwanji tsopano chifukwa awa akunyanyala awasa MRA akuoneka ngati kuti sakuchichotsa chisystem mwachidwe kwambiri. Where we are proceeding, EIS has rolled out by 1st May and is very solid. Ipite patsogolo and there must be a way of complying. Mukayangana mareason amene akupanga business because they are just changing goalposts. Lero akamba za network, mawa akamba za sukulu, aba akamba za forex. They are not even having talking about the EIS itself. Ababa ndingatira kuti akuona kuti anthu ambiri a business akapanga business yachinyengo ndi yaumbanda. Ndine umboni ulipo ukwanira ndipo kufotokoza. Umanopa mwine kote kwa system ine fuleke zinokuwera akudana nayo. Iwe tukupemba ife ya boma izi ayikayesha amba ibite patsogolo. A business wa kaya kuna utheka mashopo for 1 month athekena ndobwera. Atheka zikita kwawo. Amene akona kuti akulotheka business mwe na theke koma asaumirize munthu wina amene akulotheka business kula theke. Chifufuwa yo otheka business ndofuwawo tisapheni. Koma sapiso fulo anthu ena amene afuna panga malodo komwawo opyeza ndipo amene lamulo ligwire ntchito. Achodzira kuthokozani anjiko chiganizo chimodzi nkhani ipitire bwanji inu simufuna kugonja amayeresa kuoneka kuti sakugonjerani solution ikhale chani mchiganizo basi musakambe zambiri nthawi yatha chiganizo chimodzi in a sentence bwana. Okay, poti mandile so tusakambe chifukwa ndimafuna ndiyankhe pati zambiri zimene ndiye kuti tione ngati tizapange pati thuko mano nkhani tiyang'ane solution chifukwa nkhani mukakambirana mafika mpeze yankho simwamo alisi samangopereka mafundo zake mwachidule kwambiri bwana. Okay, choyamba ndinene kuti
ife anthu a business palibe amene amafuna kuthawa misonkho. Ife anthu a business tikudziwa kuti msonkho ndi chinthu chofunika ndiponso tikulipira misonkho. Ngati sijananena akumponera kuti amapita kwa mwenye kaya zimaenda za tubanji ndikuona ngati zinthu zimene zozo iwo akumponeraza ngati Malawi amayenera kuti achinge chinthu chimene chipambalambanda apite kuma authorities akawuze zimene mwenye amanenayo amapanga nawo akamagula zinthu. Now apapa way forward zimene ndikuona chofunikira kwambiri ndichoti pakufunika kuti anthu tikhale pansi tikambirane. Achonzi amene akhala kulankhula apapa amene tinakumana nawo komanso ndikukayika ngati achonzi ndi munthu wachilungamo because zimene tinakambirana zimene unena pano zikusiyana kwambiri. Ngakhale zimene anatipanga promises zikusiyana kwambiri. Koma chofunikira kwambiri anthu kuti mupeze njira yothesera vuto ndikukambirana. Ndiye pamene tikadali mukambirana pakanapachika china chake choti makamaka mwina anzathu akanati EIS mwina tipange kai suspend tiyambe dialogue. Advances bwino anthu a business zimene tili nazo. Because tirekeze nkhani imene anena achonzi yapa posta iyo posta sikuti imakhala imodzi mabana amakhala ambiri iyi makhandi zifukwa zake iyi makhandi zifukwa zake iyi makhandi zifukwa zake. Somo Anjiko no nkhani yanu ndiyo kuti pachitekezo kambirana siyo nje Anjiko. Ziko mwakwambiri zofunikira kwambiri nkhani mathandu kambirana. Tithokoza Anjiko fachokhala nafe achoziso tikuthokozeni. Achirwa nanu soma chidwe kwambiri sonkho sukuperekedwa way forward ile sentence bwana. Maphunziro amene pali njira ya kapangidwe kamashiniko aphunzise gadget kamene kamayendera akamvesese pange maphunziro kuti azamalonda amvesese kagwisidwe ntchito kamashini komanso kukhala pansi kupeza njira yoti achoka bwanji chisogolo kumapita kumtunda. Tathokoza Achirwa tithokozeso Jason Malawa Nelson Gonjani komanso Mphatso Mbang'ombe Chisomo Khasu Innocent Mphongolo ine Delvis Wahowa tikumane mawa. Tikudalira Amalawi kulingino kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu kwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodija chiruguko chuyenda manji nanga nkhani zonyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otutsa mwadzuka paji ndakawata mziredio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji